Bu şurubu hazırlarken bal kullanıyoruz. Balın organik, doğal olmasına dikkat edelim. Organik bal bulamıyorsak normal bal da kullanabiliriz. Hazırladığım bu malzemenin üzerine şimdi balı dolduruyorum. Soğanın alabildiği kadar bal dolduralım. Soğanı ne kadar fazla oyduğumuza bağlı. Çok derin oyduysak biraz fazla bal alabilir. Bunda herhangi bir sakınca yok. Soğanın aldığı kadar dolduralım. Bunu 12 saat kadar bekletmemiz gerekiyor. Akşamdan hazırlayarak bunu sabaha kadar bekletebiliriz ve sabah kullanabiliriz. Çocuklarda ve büyüklerde günde 3 kere kullanabiliriz. Sabah, öğle, akşam yemeklerden önce bir tatlı kaşığı kullanalım. Soğuk algınlığında, gripte, nezlede, bronşit, faranjit gibi rahatsızlıklarda